Balai Karantina Hewan, Ikan, dan Tumbuhan atau BKHIT Maluku memusnahkan 42 kg produk hewan berupa daging anjing dan babi ilegal tanpa dokumen yang disita di Pelabuhan Ambon, Rabu 24 Desember. Pemusnahan hewan tersebut dilakukan dengan cara dibakar. Kepala BKHIT Maluku Abdurrahman mengatakan, pemusnahan dilakukan sebagai langkah pencegahan masuknya hama penyakit hewan karantina, khususnya African Swine Fever atau AFS atau demam babi Afrika. Pemusnahan ini juga untuk melindungi kesehatan hewan serta masyarakat dari penyakit tersebut, karena saat ini Maluku masih terbebas dari penyebaran penyakit demam babi Afrika. Di daerah asal terdapat memang penyakit ASF, terindikasi penyakit ASF. Nah, kemudian karena tidak dilengkapi dokumen karantina, maka kami melakukan penahanan terhadap barang tersebut dan kemudian kami melakukan penindakan penolakan karena tidak mampu, maka kami lakukan pemusnahan. Tindakan karantina mengacu pada Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2019 tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan, Peraturan Pemerintah Nomor 29 Tahun 2023, serta Keputusan Menteri Pertanian Nomor 708 Tahun 2024 tentang status situasi penyakit hewan. Abdurrahman meminta masyarakat untuk mematuhi ketentuan karantina dalam lalu lintas hewan dan produk hewan antar wilayah, serta melengkapi setiap pengiriman dengan dokumen resmi untuk menjaga keamanan dan keragaman hayati di wilayah Maluku. Dari Ambon, Maluku, Alfian Sanusi, Kantor Berita Antara mewartakan.